Ukiortaami Uummammit pisumik pilluaritsi. Ukiortaap ulluisa siullianni periarfissakkut matumuuna kommunitta nunattalumi asasatta ineriartortinneqarneranut tamassi immikkut peqataanissinnut quttavigerusuppassi. Ukiortaami kingumut qiviarumasarpugut isumaliutiginninniartarlutalu. Toqukkut qimaguttortagut aamma eqqaaniartarpagut ikinngutit, ilaquttat, suleqatit nunaqqatillu. Eqqaaneqarneri ataqqinartuulik. Kommunalbestyrelsimi immikkut suliniutinik aningaasaliiffigisatsinnik imminortarneq akiorniarlugu suliniuteqarpugut. Kommunip sulinerata avataatigut inuusuttortagut suliniutinik ingerlataqarput, taakkualu tamatta tulluusimaarutigeqisatsinnik nersornaaserneqarput. Ataatsimoorluta innuttaasut pisortallu suliniuteqarnitsigut ajornartorsiutit unammilligassallu ineriartortinneqarnissaannut oqinnerusumik pitsaanerusumillu ingerlanissarput qulakkeertarparput. Taamaattumik innuttaasut peqatigiiffiillu kaammattorumavassi pinaveersaartitsinerup iluani suliniuteqarnermut peqataaqqullusi. Takoreerparpummi innuttaasut suliniutinut piginneqataagaangamik iluatsittumik kinguneqartartoq. Kommunalbestyrelsimi sulinerput partiit borgmesteriutitaqartut illuatungiliuttullu pitsaasumik ingerlavoq. Taamatut kommunalbestyrelsimi suleqatigiilluarnerput malugisarpara aamma kommunitsinni inuit, peqatigiiffiit suliffeqarfiillu akornanni ingerlasartoq. Suleqatigiinneq ineriartuutaasoq pisariaqartipparput. Assigiinngitsunik isumaqarnerput nukittoqqutigissavarput avissaartuutiginagu. Assigiinngissuseq nukimmik ingerlarusussuseqarnermik inerisitsiumanermillu pilersitsisarpoq. Taamatut oqariarlunga eqqaasitsissutigerusuppara assigiinngissuseq mianerinagu atoraanni asoqorterinermik avissaartuunnermillu kinguneqarsinnaammat. Tassungalu killikkaangatta erloqinartaqaaq uggornarlunilu. Tamat oqartussaaqataanerannut sanngilissaataalersarpoq. Inuillu ilaasa kommunitsinni tamanna pikkoriffigilersimavaat. Taamaattumik neriuppunga paasissutissat saqqummersinneqartut eqqunngitsunik imaqartut ingammik inuit oqaloqatigiittarfiisigut apeqquserneqarsinnaaneri eqqarsaatigineqarsinnaanerilu innuttaasut akornanni alloriarfigineqassasoq. Suleqatigiinneq ineriartuutaasoq paarilluagassaavoq, soorlu kommunalbestyrelsimi taama iliorniarsariuartugut. Kommunerput mittarfissuartaaleqaaq, pilersaarutit naapertorlugit ukiut marluk qaangiuppata naammassissussaavoq, aajunaralaaq. Kommunalbestyrelsimi pingaartipparput kommunitsinni innuttaasut suliffeqarfiillu mittarfissuarmut attuumasunik inuussutissarsiuteqartut peqataatinneqarnissaat. Allatut oqaatigalugu kommunitsinni najugaqartut ineriartornermut isiginnaartuinnaassanngillat. Ukiorpassuarni takornarialerinermi kommunitsinni innuttaasut suliffeqarfiillu suliaqarput. Tamassumalu ataavartumik ingerlanissaa sinaakkusersortariaqarparput. Suliffeqarferujussuit avataaneersut kiisalu pisortat suliffeqarfiutaat kommunitsinni najugaqartunut suleqateqarluarnissaat eqqumaffigissavarput. Najugaqartut suliffeqarfiutaat ipitinniarneqassanngillat. Ingerlaqqinnissatsinni innuttaasut suliffeqarfiillu peqataatinneqarnissaat qitiuvoq. Kommunitsinni mittarfissuarmut tassanilu ineriartornermut piginneqataasutut tamatta misigisimarusuppugut. Takornarissat kommunitsinni tikittartut nunatsinni amerlanerpaapput, taamaattumik avatangiisinut inuiaqatigiinnullu sunniutaat annertuvoq. Kommunalbestyrelsimi pingaartitatta ilagaat avatangiisitta paarilluarneqarnissaat. Takornarissat avatangiisitsinnut pinngortitamut uumasunullu tulluussassapput ataqqinnillutillu. Kommunimi innuttaasunut sullissineq eqqartorneqartillugu kommunimi immikkoortortat marluk inituumik inissisimajuaannarput, teknikeqarfik socialeqarfillu. Kommunitsinni sanaartorneq annertuumik ingerlanneqarpoq. Sanaartukkat ingerlanneqartut ataasiakkaarlugit taakkartussanngilakka. Taarusupparali 200 million koruunit pallillugit agguaqatigiissillugu ukiut tamaasa sanaartugassat suliarineqartarmata. Sanaartukkallu amerlasuut nunaqarfinni illoqarfinnilu naammassineqartarlutik. Kommunalbestyrelsimi nutaatut aalajangernikuuvugut inoqqortussuseq naapertorlugu sanaartugassanut aningaasaliissutit kommunitsinni agguaanneqartassasut. Tassuunakkut partiit borgmesteriutitaqartut upperaarput unneqqarittumik naligiittumillu aningaasanik agguaassineq ingerlanneqartalersoq. Ilumoorsinnaanngilarmi sumiiffinni ataasiakkaani sanaartorneq ukiumiit ukiumut unitsinneqaqattaassasoq sumiiffiillu ilaanni ingerlarsortoqartoq. Agguariaatsimi nutaami qulakkeerparput sumiiffiit tamarmik sanaartukkanik ingerlataqarsinnaanerat ineriartortitsisinnaanerallu. Aningaasallu immikkoortumut immikkoortinneqartut sumiiffimmi aamma atorneqassasut qulakkeerlugu aaqqiineruvoq. Sumiiffimmut aningaasat immikkoortinneqartut sumiiffimmi fondimut ilineqarnerisigut. Ilaqutariaqarnermut immikkoortaqarfimmi ulluinnarni socialimi taasartakkatsinni unammilligassat ikiliartunngillat. Tamanna uggornaqaaq. Killormut ingerlasussaagaluarpugut. Inuiaqatigiit atugarissaaraluttuinnartilluta ajornartorsiutit annikilliartortussaagaluarput, kisianni oqareernittut ajoraluartumik taamaattoqanngilaq. Kommunimi aningaasarpassuit nukippassuillu aaqqiiniaraluarluta atortarpagut. Ukioq kingulleq ilaqutariinnermut naalakkersuisoqarfimmiit kommunimut nakkutilliisut tikkuarujussuarnikuuaatigut. Qujanartumik kommunalbestyrelsi paaseqatigiilluni akisussaaffiup iluani suliniutinik assigiinngitsunik aallartitsinnikuuvoq. Isumaqarpungalu inerisitat assigiinngitsut isumalluarfigisinnaallutigit. Taamatut oqareerlunga Tikera napparusuppara eqianaraluarpalluunniit oqaaqqissaarusullunga. Isumaqarpunga borgmesterip akisussaaffiata suliassaatalu tamanna ataaniittoq. Assersuutigalugu kommunitsinni meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut 100 missaaniipput. Meerannguit angerlarsimaffitsi qimappaat namminneq pisuussutiginngisaminnik. Aamma uani oqippallaaqaaq pisortat pisuutinneqassappata. Taamaattumik akisussaassuseqarnerulluta imigassaq ikiaroornartorlu qimallugit inuunissarput eqqarsaatigisariaqarparput. Inuit nuannaarlutik festersinnaapput, kisianni sooq taama iliortoqassappat, meeqqat sumiginnarneqassappat? Sanilit, suleqatit, kammalaatit ilaquttalluunniit taama inuuneqartoq malugigukku, oqaloqatiginiaruk paasitillugu inuuneq taamaattussaanngitsoq, tassuuna suleqatigiittariaqarpugut. Paasisariaqarparput inuunerlunneq aqqutissaanngitsoq. Alloriaqqinnissaq tullinnguuttussaq inuiaat namminneq pilersittariaqarpaat. Eqqaamassavarpulli aamma qujanartumik ilaqutariippassuaqarmat ingerlalluartunik. Taakkua nipaallutik malunnanngitsumik inooqataapput. Isumaqarpunga taakkua ingerlanitsinni puigortoortarigut. Taakkua ilaqutariit nersualaarusuppassi Immaqa periarfissat pitsaanerpaanngikkaluit ilungersorlusi meeqqat ilaqutariittullu inuuneq pitsaasoq salliutillugit inoorusukkassi. Kommunalbestyrelsi paaseqatigiilluni innuttaasunik kræftimut, nappaassuarmik eqqorneqarsimasunut ilaqutaasunullu sullissinissamut suleriaatsimik suliaqarpoq iluatsilluartumik. Suleriuseq peqqinnissaqarfik suleqatigalugu ineriartortissimavarput. Ullumikkullu innuttaasunik qujanartumik periarfissaanera misilittagaqarfigineqarneralu iluarineqarluni atorneqalersimavoq. Tamanna kommunalbestyrelsi sinnerlugu nuannaarutigisaqaara periarfissaqalersimammat ilaqutariinnut oqilisaataalluni. Kommunitsinni aalisarneq aamma takornariaqarneq sanaartornerillu ingerlalluarput. Taamaattoqartillugu kommunitsinniit nunatta karsianut isaatitsineq annertoorujussuusarpoq. Allatut oqaatigalugu Avannaata Kommunia nunatta aningaasivissuarivaa. Taamatut oqareerlunga kommunalbestyrelsi sinnerlugu isornartoqartittuarpara aningaasaliissutit kommunitsinnut tuttartut ikippallaaqimmata. Inuussutissarsiutinimmi soorlu aalisarnerup iluani ineriartortitsinerit ingerlanneqassappata aningaasalersuinerit ingerlasariaqarmata. Aalisariaaseq ukiorpassuarni tassaniissimavoq, mittarfissuartaaruttali nikeriartariaqarpoq. Assersuutigalugu aalisakkat timmisartumik toqqaannartumik Europamut Amerikamulluunniit niverutaalissappata aaqqiinissaq nammineq pinavianngilaq. Uani nunatta karsia peqataasariaqarpoq avannaani ineriartortitsinermi. Avannaa ineriartortinneqanngippat nunatta sinneranut aningaasalersuinerit tamakkiisumik ingerlasinnaanngillat. Kommunitsinni aalisarnermut ileqqoreqqusat 2023-mi sumiiffinni tulluussarneqarlutik atuisut peqatigalugit suliarineqassapput. Suleriarnissamut atuisut naapinnissaat kommunalbestyrelsimi qilanaaraarput, aamma qulakkeerusupparput suleqatigiilluni aaqqeqatigiinnissaq. Timersornikkut kommunitsinni angusagut assigiinngitsut kommunalbestyrelsimi tulluusimaarutigaagut. Ukiorpassuit timersornermik sammisaqarnikuullunga nalunngilara pissartanngorniaraanni imminut piumaffigineq qanoq annertutigisartoq. Naggataarluni unammersuarnerit sivikitsunnguusarput. Kisiannili kikkunnit tamanik maluginiarneqarnerpaasarlutik. Timersorluni holdi pitsaasumik ingerlatissagaanni suleqatigiinneq sivisuumik pitsaasumillu ingerlasimasariaqarpoq. Holdimi peqataasut tunniusimallutik perusussuseqarlutik ilaasariaqarput, taakkortaalu qaammaterpassuit ingerlattariaqartarpoq taamatuttaaq sungiusarneq. Oqaatiginiagara uaniippoq. Kommunitsinni nammineq kajumissutsiminnik inuppassuarnik sulisoqarpoq. Taakkualu angusaat inuiaqatigiinni isumalerujussuupput. Assersuutigiinnarlakka angutitagut isikkamik arsarlutik nunatsinni aasaq manna pissartanngortut. Tamanna nalaattornerinnarmi pinngilaq, arsartut ilaqutaat, ikinngutaat, suliffigisaallu tapersersuinikuupput. Peqatigiiffik ingerlalluartoq tunuliaqutaavoq. Sungiusaasoq akissarsiunngikkaluarluni qasusuilluni takkuttuarpoq, ilaallu ilanngullugit. Ingerlataat angusaallu aningaasanik nalilerneqarsinnaanngitsumik naleqarput. Meeqqat arsartut nuannaartoralugit arsartalerput. Timersorneq nuannersumik ingerlallugu pilluarnartumik tunniussisarpoq. Klubbit arlallit angusarissaarlutik ingerlatsisimapput, oqareernittut tanngassimaarutigaatsigit, kommunitsinni inuiaqatigiinnimi maligassiuisuugassi. Ukioq manna aamma timersornerup iluani annertuumik pisoqartussaavoq. Kommunitsinni arlallit Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi Canadami ingerlanneqartussami peqataasussaapput. Qilanaarlutalu pissangallutalu malinnaajumaarpugut neriuppugullu angusarissaarumaarluta. Ukiup ingerlanerani aamma qeqertaaqqat unammiuaarneranni peqataatitaqartussaavugut. Ilumummi kommunitsinni nuannersunik ingerlatsisoqarpoq malingassiuisunik, taakkua eqqaamassavarput puigussannginnatsigit tanngassimaarnartaqaat angusarissaarlutik angerlaraangamik. Aasamut aamma ICC Ilulissani ataatsimeersuarniarpoq, qularinngilara naggueqatigut tikillarpata ilisareqatigiinneq kulturikkullu paarlaasseqatigiinneq ingerlalerpat alutorsarluta nuannaartissaqisugut. Kommunimi pilersaarut piviusunngortinniarlugu ulapilluta sulilereernikuuvugut. Qilanaarnaq. Innuttaasut aammaarlunga ukiortaami pilluaqqoqqippassi ukiullu ingerlanerani pitsaanerpaamik ingerlanissassinnik kissaappassi. Qujanaq.